Mselxir fell-awen, ass-agi ad wen-d-nawi yiwet la vidéo ɣef teɣrast iferki neɣ taɣrast iqecci. Akken i teẓram zik, lejdud-nneɣ ur xeddmen ara, ur ttṛebbin ara tizizwi deg winat, deg teɣrast-agi moderne-agi, asenduq-agi i nessen akka tura. Xeddmen tizizwa deg iferki, iqecci, taɣrast iferki, ad d-nwali ta dagi. Ha-tt-an. Iferki-agi ttekksen-t-id deg winat di teẓgi, deg umadaɣ, di mois d'août. Yella wagi, yella lṣenf-agi, ttwalim. Wagi d aleggaɣ, wagi, amek i s-qqaren, d lbur, neɣ yesɛa ɣinat-agi, icelfeḍ akka. Cektaɣ c'est l'âge, d leɛmer iferki. Neɣ wagi wa cektaɣ d amezwaru, ḥṣiɣ ara ṣṣḥab-agi icumbiḍen ḥṣaninat. Ma d amezwaru, mken d wagi d amezwaru, après d wayen i d-yettak par la suite. Wagi cektaɣ ma t-id-kksen la première fois. Mxalafent tbucucin. Mxalafent, ṣaḥ. Mxalafent tbucucin. Après, ma t-id-kksen i teẓgi-nni, t-id-ciddint dagi s useɣwen, imir-nni, sur place. Imir-nni, ad s-xedmen aseɣwen, bac akken ad iḍwer, xaṭer ad d-iruḥ plat, ad d-iruḥ akka d tagertilt. Ma t-id-kksen akken, izegzaw mazal-it akken yelqaq, ad t-cidden dagi s tuẓimt neɣ s idles, ayen sɛan. I syin ad t-id-awin s zzwayel, lweqt-nni ulac les moyens de transport, ad t-id-awin. Mi d-wwḍen ar tedwirt, akka am dagi tura, anda yella, anda akka ttaṛebban, akka i xeddmen tizizwa, neɣ deg uxxam, ad s-xedmen lɣerza-tagi, ad t-xiḍen, ad t-xiḍen anda i d-icreg-agi. Tura, aql-aɣ dagi, sexdamen irẓwi, mi zik sexdamen tuẓimt. Tuẓimt ad cidden dagi, ila wanda sxedmen tlata, mačči tewzay teɣrast, ila wanda xeddmen rebɛa, akka. Après taɣrast-agi, ad sxedmen aɣayal, taḥnayt, ad tt-sersen ɣef wudem-agi, anda akken i tcerreg akka, ad tt-sersen akka, ad sxedmen taḥnayt akka. Après, ad sxedmen tidima. Tidima, ad tay dagi tura, ad nruḥ ar dagi, ad tay d tadimt sur mesure. Ɛla ḥsab, ẓẓ kan akka, ṣubb akka. Ɛla ḥsab teɣrast, ad sxedmen tadimt. Ad tettwaliḍ haka, tadimt, ha, wa tagi amek i truḥ la forme-ines, xedmen-as tadimt sur mesure. I syin, ma llan, par exemple, tella déjà sɛan tizizwit, ttɛassan, zik ttɛassan igelfan. C'est-à-dire tadwirt-agi-inek, aglaf-inek, ça veut dire kečč d lǧar-ik, ur d-ittaẓ, ur ittawi, ur tettawiḍ. Ma yeffeɣ-d uglaf-agi, nṣubb awal-agi n Rafiq, ḥeḍreɣ dagi, ad t-tebɛeɣ. Akkagi i d-yenna baba, nutni ma ḥeḍren, ad t-tebɛen. Ṣafi, muṣaɣ-t-id lihna, neɣ ufan-t-id deg uttawen. Tma ttɛassan igelfan, c'est-à-dire ma d-iffeɣ uglaf-nni, ad t-ɛassen, c'est-à-dire d aglak, xaṭer yeffeɣ-d i teɣrast-inek. Am si, amek ma d-nini kuli tura aglaf anisa, ama d-nini mmi-s taɣaṭ, d mmi-s d agla, ça veut dire izmir ad yili d agla n wiyiḍ. Anda tewwḍeḍ ad yaweḍ. Voilà, tagi d yiwet. I syin ad t-id-awin, mi s-qqaren ad yekcem, ttesyaɣen-as, mi s-qqaren, yiwet lǧiha. Ttesyaɣen-as yiwet lǧiha, après, bac akken, ttmecɣel, ma ɣef lḥamu, ɣef yiwet lǧiha kan ara yekcem. Ur beqqu ara ma tḥeǧreḍ tiwwura, ṣaḥ. Ma ur beqqu ara. Ṣaḥ, le courant d'air. Dagi tura nettwali belli mi xedmen tadimt-agi, ttaǧǧan ciṭuḥ, tettwali dagi tura, ur tzemm ara mliḥ, si ansa tkeččem tzizwit. I syin, tizizwit ma texdem, txeddem-as umi teqqar aṣerfeḍ, aṣeḍfeḍ, neɣ la propolis. Ça veut dire, tettesyaɣ akk wigi deg-s, amek ad d-nini, tettnitwayi-d, ma d-nitwayi akk daxel, xaṭer tizizwit, d nettat tettizdig amkan deg wagi tettɛici. Après, tettɣeyyaq-it, même ɣef tasmuḍi, ɣef ibeɛɛac, bac akken ur keččmen ara, amek i s-qqaren, les insectes nniḍen. Dagi, après, acu yellan? Dagi, ma nekcem ar daxel teɣrast-agi, dagi tagi attan tefreɣ, ad naf sin leṣnaf n weɣrum. Ad naf taḥnunt, taknunt timdewwert, ça veut dire ma tiyi tettawi la forme-agi. Ad taf, ad tiyi yiwet da, tayeḍ akin, ay makken, ay ma d tamayin akin. Ittiyi tikwal irigel, ma tettruḥ akka s teɣzi. Ad iruḥ, yenna-k ma ttruḥunt akka s teɣzi, nnan-ak ma ttruḥunt akka s teɣzi, weɛrit, ma mi unḥay-nsent, xaṭer ruḥent akka s teɣzi, llant tid yesɛan imitra u 20, llant tid yesɛan imitra, ça veut dire yettiwɛir mliḥ lxedma-nsent. Igulfan, ma d-nuɣal tura zik, ur weṭṭun ara tiɣrasin. Ttɛassan igulfan. Zik imɣaren-nneɣ, wid yettṛebbin, ur xeddmen ara, mačči d nuhni i iweṭṭun taɣrast. Tura, nekkni nweṭṭu taɣrast. Ma nwali belli tewweḍ-d akken ad tessufeɣ, neɣ tmeqqer, xila les cadres i tesɛa, nxeddem, nettawi, ad d-nawi taɣrast tajdiṭ, neɣ la ruche tamecṭuḥt, ad d-nekkes les cadres yesɛan abelɛuc, ad s-nernu cwiya n tzizwit, ad s-nernu tament, ad d-nessufeɣ, ad d-nexdem igulfan akken ad ttekksen tura igulfan. Lɣayen, tuɣal d ṣṣenɛa, tukksa igulfan akka tura, llan kra yettṛebbin tizizwit, d tagi d lxedma-nsen, ttekksen kan igulfan. Mi zik ur xeddmen ara, ur ttekksen ara, zik ttraǧun ad d-iffeɣ. Acu lmeɛna-s ad d-iffeɣ? Am zeɛma ma ad d-iffeɣ uglaf. Aglaf ma ad d-iffeɣ, lmeɛna-s taɣrast tmeqqer. Ala ternu tettimɣur, ur s-tezmir ara, teḍyeq. Ur s-yezmir ara umkan-nni, ur tt-yettawi ara. Amek ara teffeɣ? Nnan-ak, ɛla ḥsab ṣṣḥab n zik, ad teffeɣ, ad tafeḍ, ad teffeɣ akk ar berra-agi. Ɣef yiwwas, ɣef yumayen, ɣef 3 yyam, ɛla ḥsab akken, tettṛaǧu kan agellid-nni ad d-yefk l'ordre ad iffeɣ. Ad d-yewjed. Netta tura neḥṣu kan belli taɣrast ara yessufɣen, mačči d awjed ad d-yewjed ugellid. Agellid-nni d taqdimt-nni. Xaṭer wid yessufuɣen igulfan yetteffɣen, d la reine-nni, d agellid-nni aqdim i yetteffɣen. Acu iḍerrun asmi ad commencer tzizwit, txeddem-d les cellules royales, txeddem-d igelliden nniḍen. Xaṭer tmeqqer. La reine-nni d tamɣart, agellid-nni d imeqqer. Ur yezmir ara ad itḥekkem, ad iseyḥu annect-nni n tzizwit. Ḥṣan belli tizizwit tleḥḥu s rriḥa n ugellid-nni. Acu qqaren-as, amek i s-qqaren, c'est des phéromones. Ṣafi ttaɣen-as awal, ttaɣen-as awal, xeddmen kullec s nniḍam. Asma timɣur tzizwit, llant kra tzizwit ur tent-yettaweḍ ara wannect-nni. Ṣafi xeddment, ya ɣur-sent ur sɛant ara agellid. Acu ara xedment? Ad xedment les cellules royales, ad xedment tibujrutin neɣ tijeɛbubin anda ad ṛebbint agellid ajdid. Ɣur-sent agellid-nsent immut. Netta taɣrast-nni tmeqqur, tameqqur i tmeqqur, ṣafi ur d-ttaweḍ ara rriḥa-nni, ur d-yettaweḍ ara, amek i s-qqaren, l'ordre-nni, la-nni. Asmi ad d-ffɣent les cellules-nni, igelliden ijdiden, taqdimt-nni acu ara texdem? Ad teffeɣ. Ad teffeɣ, ad tawi agellid, aguyaf amezwaru, yettawi aṭas n tzizwit. Yettawi, ixellu tazizwit. Aguyaf amezwaru. Ṣafi aguyaf amezwaru, bab n tedwirt, ilaq ad t-id-iṭṭef. Ilaq amezwaru ad t-id-iṭṭef. Ṣafi dira ad t-iɛass. Mi t-id-iṭṭef, atan yerrécupéri-d akk tizizwat-nni, yerrécupéri-d ayen-nni. Isyen, ma la mačči yiwen ugellid i yellan daxel teɣrast-nni, ad iɛawed ad d-iffeɣ uguyaf wis sin. Mi d amecṭuḥ. Ça veut dire imecṭuḥ. Yezmer akken wis sin, wis tlata, asma tfiq teɣrast-nni, belli bezzaf. Bezzaf, ad tneɣ les cellules royales, ad tneɣ, ṣafi tneqq-itent, ṣafi automatiquement, d nettat ara ixedmen, ad teḥbes. Ad texdem tagi. Nekkni tura di l'apiculture moderne, deg tma yettṛebba tzizwa dagi n tura, ur neḥwaǧ ara ad naweḍ akk ar tigi. Ṣafi win ixeddmen tamemt, yeḥwaǧ ara ad s-ssufɣent, ur yeḥwaǧ ara ad s-ruḥent tzizwa, ur yeḥwaǧ ara ad s-iruḥ ayen. Ṣafi acu nxeddem? Dès le départ, ma twalaḍ belli la cellule, taɣrast-inek tkumasi tebɣa ad tessufeɣ aguyaf, ad tenɣeḍ les cellules royales. Llant les techniques, xira les techniques i yellan bac akken ninat. Nesɛa tani, yella wanda i d-iqqen ar leṣnaf n tzizwit. Llant tzizwit ḥemmlent ad ssufɣent. Llant tiyiḍ xaṭi. Annect-agi tura, ad d-naf belli zik, amek ad d-iniɣ, ṣḥab n zik, ça veut dire c'est par expérience, ama ad d-nini s lxedma n kul ass i ttɛelmen, ça veut dire i ssawḍen xeddmen, am i tettwalim, après tagi. Iwɛer bac akken ur ssawḍen ara nutni ad tt-gezmen, ur xeddmen ara igulfan. Xaṭer ayɣer? Iwɛer bac ad tekkseḍ tura keččini, ad tekkseḍ dagi tura aguyaf, i lweqt-nni mi yesɛa abelɛuc, imagine tura taḥnunt attaya tayemmast tagi, déjà bnadem yessawaḍ ara, u peut-être ar dagi tessaweḍ tmussni ɣer lweqt-nni. Dagi xaṭer tura bac ad neḥṣu les techniques-agi tura, amek ad d-tiniḍ, ttrebga-agi tzizwet deg yiwen ar wayeḍ. Ça veut dire tleḥḥu deg umɣar ar mmi-s, ar warraw-is, ccɣel ama d-iniɣ c'est un héritage, zeɛma d-iniɣ, ila wanda i deg yiwen uxxam xeddmen tizizwa deg wasmi d-kkren. Tura avec la ruche-agi moderne, tagi i yesɛa akka tura, c'est-à-dire tettak-aɣ ttawil, parce que sufella ad tt-nefteḥ. Taɣrast-agi n tura, ad tt-nefteḥ, ad tt-nwayi, ad d-nekkes lkader-nni, ad t-nwayi s wallen-nneɣ, ad t-nerr. Daymi tura lxedma-agi, la ruche-agi n tura, tettak sshala i lxedma-agi n tzizwa. U ncallah ad d-nini tura, ncallah ad tili ṣṣaba, aseggas-agi llan waman, surtout nekkni ɣur-neɣ dagi di Leswaḥel, nesɛu taneggarut-agi, tagi qqaren lweqt-agi uxerrub. Ma ikumas uǧuǧug akka tura uxerrub, ad iɛawed ad yeǧǧuǧeg ussan-agi. Surtout axerrub aqejjuḍ. Ça veut dire axerrub-nni le mâle, win ur d-yettaǧǧan ara. Ḥemmlen-t amagraman, ma yili ciṭuḥ umagraman. En plus, ki tettili ciṭuḥ karitus di la région, tettili lɣella-agi tis snat, i d-yettaken quand même, tettak-d lɣella lɛali, u ar wanect-agi, ɣawen-iniɣ ɛṭikum ṣṣaḥa u tanemmirt-nwen.